wa msaada pvokao rihundrana nuwo, walawana na mheshimiwa mtukufu rais wahe daula ya Komori, bwana Azali Assoumani, msaada ukadiriwao milioni 300 fedha za shikomori. Omsaada uwo ukusudiwa sisi mapihaji lavani, ili hahudja urisaidie harumwa baadhwi ya heze mashakili za malene pvokao ndo rilo nizo. Usiku wa leo unu, emahadisi yanu ngaridjo uyafanya pvadzima nanyi, haukaya omwaha wa 2019. Kabla redjendelea, ngaridjo ufanye présentation yaho wandru walo usoni hunu. Mimi urongowo, mimi Sulaimana Hassani Nuhu, mi nde mwandzishi jimla wahe le shama la Lavani Ndjema. Emwanama ulo upande wa mhono mumeni, Youssouf Said Abdallah Mackenzie, woyi nde vice-président par intérim, naibu raisi ha muda wahe le shama. Emwanama ulo upande wa mhono msheni, Hadji Bwana Amini Hadji, woyi nde msamali au contrôleur général, enfin, wahe le shama. Usiku wa leo unu, baada omwaha wa 2019 rakanuo, rapiha ze lavani, ulawana ne structure de prix okao ndo yatolwa, ripiha ze lavani zahatru, ibakisha undjia harumwa ze hazi kawaida za juzu, hauka ngaridjuwa uka ilavani ngiyo husushiwa wandru wararu. Nde mlimadji ulimo, ndo waipihao wao ndasi, ndo waihuzao pvondze, ma exportateur, wananyasi, wairengao mihononi hatru, wailekeza wende wahuza pvondze. Lakini heza zadjiri ye dunia rizidjuwao, pvadjiri omushkila wahe Covid-19, udja uparalize ekonomi ya ulemengu. Iyo ikantsongeza ze lavani zahatru, pvabaki uhondra lelo, stock au kimia, quantité ilo indji yahe lavani ya 2019 yatsuhulwa, iyo izalisa ukaya oharumwa emajumba ya mali rapara, oharumwa omaraya wananyasi walimadji warinika uaminifu warinika ze lavani zahao, ridjihundru na malene yatso mashashi, rilwao ya lazimu riyatekeleze. Lebakiya ilo la mwando la uonese namna ze malene izo zahadja, enamna omsaada unu rauhundra, rarudi rauwanyisa, ngamdjo endelea na ulitekeleza. Baada ndjo utimizi, ndjo nike mwanama Youssouf Said Abdallah yaronese ze faida zaparihaniha baada rahundrana ne omsaada wa raisi wa daula. Le hamwiso ngaridjo ushiliya emwananyasi Hadji Bwana, ngudjo onesa ze shukra ne ze marahaba usoni mwe raisi wa daula ne gouvernement hahe, na hena mndru okao ndo yarenga funvu hata riwasilishiwa no msaada ule. Harumwa janibu yahangu hama nde namna namwandisizani, ridjihundru baada rapiha ze lavani, e crise ya dzuba, ridjihundru na takriban o wakati uwo toni 8 za lavani zatsuka zauziwa. Iyo irifanyilia udziro oharumwa wakati pvokao rika undjia harumwa e kampanyi ya 2020 tsi hale yao. Sisi shama, e biro yaitrendeya, rifanya recensement. Raka udjuwa mdzima ha mdzima wandru wamilikiwo ze lavani izo. Baada rafanya recensement iyo, ha msaada wahatru ne Office National de la Vanille yatrendelwa ni mze wahatru Kadhafi, ONAV, randisa ureme milango, ha hwandisa oharumwa e ministère de l'Économie, ministère de l'Agriculture, Présidence de la République, ministère des Finances, ili warundriye shawiri. Ika nde le 6 juillet 2019, ndo rais, afwan, 2020, ndo rais wa daula harumwa esherehi yakao harumwa lesiwa la Ndzuwani, ndo yanonse rasmi ukaya ngudjo saidia e secteur yahe lavani. Fiela ze habari izo, pvadzima ne gouvernement hahe wazitria ndziani, warinika msaada wa milioni 300 fedha za shikomori. Enamna ze milioni 300 zinu rahundrana nizo, e dossier yahazo muhimu ikana wandru waili, parce que ikana ministre des Finances, bwana Said Ali Said Cheikhani, na gouverneur wahe Banque Centrale, bwana Yunusa Benimani. Rifanya ze recensement zahatru, ripresenteya madhwamana wao liste zaka ndraru. Liste ya mwando, wandru walo na stock za lavani, wailwao ne za institutions bancaires. Liste ya pvili, ndo wandru walo na stock ya lavani, wailwao ni marainya. Liste ya raru, ndo wandru wahuza ze lavani ha bei mbungufu. Urambao wahuza à perte. Madhwamana wao wanikiwa ze ndrongoo zinu wazendese hata waziwaswilishe, rifanya hazi pvadzima nao, hata e mapesa yayo yawaswili, ze mabaki yayo mararu, hama nde namna pvokao ndo zaazimiwa, na mimi ngamdjo henda na umwelezani le bwanyiso linu e namna ladjiri. Za institutions bancaires wizo she, warenge milioni 202 na riali 43 na madjana marandaru na riali 124. Wakati wakao umoja wa heze sanduku za Ndzuwani wahundrana na milioni 5 na riali 80,000. E liste ya pvili, kabla nedjendo harumwa e liste ya pvili, ze milioni 202 zinu ziwanyisiwa he namna inu. BDC, Banque de Développement des Comores, wahundrana na 24 687 000. Mec Moroni wahundrana na 152 132 940. E Mec ya Mitsamihuli wahundrana na 19 998 724. Iyo ndo upande wahe le bwanyiso lahe liste ya mwando harumwa za institutions bancaires. Liste ya pvili ya wandru wakana stock, wailwao ni marainya, wahundrana na 48 839 552. Wananyasi wakao ndo wahuza nayi, wahundrana na 48 941 700. Le bwanyiso ilo lifanyiha he namna iyo, pvo rizambao pvanu, ze mapesa izo, ze mali izo, zisa ziwaswili kwa wandru wakao ndo wadhumaniwa. Apvo nge kayidjakana bidi ya humparani pvanu, ridje ritekeleze ushahidi unu, wa hizo pvokao ndo zafanyiwa ne raisi wa daula, Mngu namhifadhwi, yamwentsi na muhata hale, yamdjaaliye ye azma ya urenda yentsi inu, ntsi ya ubasauwa pvanu na 2030, ye azma iyo ihakikishihe, hauka mengoni mwe magao muhimu ya ntsi, nde ekonomi yahayo, ne ekonomi yahe Komori, ngiyo harumwa zinu rambao produits de vente, wo lavani, langilangi, karamfu, ne zasaya. Apvo nge, wananyasi watukufu, Wakomori mrishiliyao, ulawana no msaada uwo rauhundra, msaada pvokao, ngamdjo eshelezeza, unu kodjaka hudja uriziniye e malene ya lavani yontsi piya, haukaya, pvadzima neze juhudi zahe sirikali, ne Office National de la Vanille, neze institutions bancaires wakubali waripatse, omwaha wa 2019, ripara malene ya kakadiri ya 1 milliard 400 millions harumwa ze institutions bancaires. E malene yayo yalipvishiha windjini hayo, hauka takriban, hata wakati rakahundrana no msaada unu, rikana takriban 700 millions nde zatsuka zalipvishiha, yapvo, baada rahundrana na 300 millions, ngariwazao ukaya 400 millions environ zibakisha, hata ridjo huza ze stock zabaki, na sisi, mzishuhudia, rika usinye convention inu au président de la République, mengoni mwa ze ahadi rarenga, pvadzima ne ma préparateurs wahatru, kapvatsi ruhusa ya huza lavani, ze lavani zabaki zinu, pvatsina le dzitso lahe sirikali na si shama, ili ridje ritekeleze ahadi yaho wandru wariyao, wakati pvokao ndo ridjo huza. Ntsina ukamle hakuu, hauka ngarimwishiliyaoni, baanda pvanu, masuala ya uwadhihisha ze ndrongoo zinu. Ngamdjo nika ye mwanama Youssouf Said Abdallah, vice-président ha muda, yaonese ze faida razihundra, ze faida zaparihaniha baada ranikiwa o msaada unu. فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Male namna mfisi hamba pvanu. Tsinuka redjeze hamba zontsi pia, hamba ranise ze faida zaparihaniha harumwa msaada unu ambao waridjiliya. Handani, zifanyisha, zipare na faida ka zideni ze banki ziuza. Napvo zisababisha ndrongo zindji, ka zideni zipvunguza. Pvandjia faida zindji pvo hari yapvo, ukaya zideni zinu namna zaha harumwa ze banki, na sisi ngarifanyo hazi ngasina en partenariat ne ma producteurs, apvo tsidjo renga zila pvanu ze ma producteurs, zifanya na zila pare harumwa ze banki, zifanya hazi. Zidjaribu, zidjo ma producteurs, redjei ze banki. Halafu hari yapvo, msaada unu udja harumwa indrwahe wa kalima leni harumwa ze banki, uwaswilishiwa harumwa ze banki, ze banki warenge. Kapvatsi raiya kula harumwa banki yahundra riyali yaredjei ma producteurs wahayo. Sha, pvapare na faida nkuu ukaya ze banki wa relaxe ula udziro wakanuo, harumwa sina waripate redjei maraiya wahatru, ma clients wahatru, ulaluha. Watia possibilité, yokaya, idjo ka ngena problème zindji ndene ma producteurs wahe ngena nafasi yo monter dossier nyumeni, yende yapare yaredjei ma producteurs wahe. Donc, iyo funvu kuu la pvili laparihaniha harumwa ze banki zahatru, kao ngarwashukuriyao, uka waono ukaya kweli, ezideni zipvunguza, sha warenge wawotsi, ngarilio ne ma producteurs. Donc, warenge e possibilité yo, sina waripate pia rangu wahundru soulagement he enveloppe bancaire yahawo, uka zideni zipvungushiha, warenge bahati wapare redjei ma producteurs wahawo. Donc, yo ndrongo nkuu halisi. Na mi ndjo zi témoigner ka zilo zo tsi ndrongo zo kawa zamba djao, ba mimi wami, fanya remonter ze dossier, ngazi traité wao. Donc, zo tsi ndrongo kawo zo, tunga sha tsi ndrongo kawo zo swahihi, harumwa ze ndrongo izo. Renge yapvo upande uwo, ngarono kaya sisi rakana ze deni za banki. Banki soulagé, hari soulagé, sha tsi ngarihundro solution yaho wabaki, yaho walimadji wahatru, watekeze zao zizo rangu nge wadje walime. Donc, rikahundru na solution upande wontsi. Upande wahe wanu wazanayi, ni wakana ze malene some ze walimadji, upande uka kapvatsi taradud, ne hunda ihaki yahe, haredjeo wandru wahahe, ka wafanya pvadzima, hene mndru wahundru ye daraja he kiasi ra yahundra. Haredjeo wandru wahahe, donc wafanya soulagement tsena, wandru wahahe, wa producteur, harumwa ze djari mbili zadjiri. Nenge upande uwo, ngarishukuru ka zinu, msaada unu tsena, idja bahati ndjema, idja wakati wema, ko idja wakati wa undja likoli. Wandru pia ngwana besoin yo kana ze fournitures zaho wana, ze collage zaho wana, ze mbuzo pia. Donc, msaada wakati wa haja, udja wakati wo mwema. Ukaya, ina tabu hama haile yontsi pia, sha hadja hundra mna soulagement he mwana ka ngudjo shinda yende likoli hasibabu kwa msaada unu washukuria. Donc, yo avantage nkuu yaparihaniha, upande wahe hazi. Eza pvili ndo ukaya, pvanu msaada unu, lo tsi ndo handani kuparihaniha. Pvapve tarehi, yeno wakati, pvadjiri kafa madalinu, ize sirikali wo zira shauri. Washiliwa maye crise ya 2003. E sirikali wa touché ma exportateur. E sirikali, surtout sirikali ni Azali, président Azali, wasaidia 340 millions, kuendelea e ma exportateur. Kedja tsokeza kibala hari yapvo kawaloka ya ma préparateur wakana problème à ce niveau, sha ifaliki e ma exportateur. Donc, ma exportateur wahundru msaada uwo, wasoulagé ze problème wakanazo sayi. Idjiliya tsena, rizendelea 2004, pvadja pvaka problème hini. Zahe, vraiment, préparateur. Itsanganyiha ne ya 2003 kaye msaada 340 millions, kwa exportateur wasaidia ze problème zao, kedja kasaidia Kidjashinda ya rwaliya ze ndrongoo zontsi pia. Donc, pvaka problème tsena au niveau exportation, exportation au niveau ya 2003 tsena, yakaya baki yapvo. Baki yapvo hata waswili, apvo, ikililu. Kadja rihundriya solution. Ngapvo hako soulager ze problèmes za ze banque, kada kone kwa pesa. Sha ye soulagement iyo ifanya ndrongoo hindri. Ikana enveloppe ya kanku, kaye kana zaidi ya 1 milliard. Wakana ze banque, wakana ze crédit, harumwa ze banque, kwa harumwa ze BIC, wakonge wa dhwamana ya 32% na 35% ngwa he daula, 32% ngwa ze banque, et 33% nde aussi sira kondiba. Sira kana ze deni harumwa ze banque kuu. Wakana ze deni harumwa ze banque ntiti, nde ze meki. Wo walipvi warenge wa hauteur ya 85%. Wakaye sirikali warenge 75%, Union des meki warenge 10%, ifanye 85%, donc eraya koliva 10%. Ye enveloppe iyo pia ifanya kwa sirikali wasaidia zila 1 milliard, harumwa période iyo. Ya mwisho na kili lwana 2016, kili lwana zindrongoo zifanyishiha, zindrongoo zendelea harumwa. Donc, mimi izo nambao ba. Yaroka ni mette à risque. Ikawa wakati ngarihundrao, wakati kartsuhundra. Lazima wake shauri jimla, ufikira zindrongoo zinu, inamnadje, watoka garantie, ya zindrongoo zinu, kapvatsi ndrongoo ndjema, kapvatsi, la problème. Wakati pvatsuka problème, wandru wasane wandre solution, wodjipréserve mbapvi, no lida, wakati pvatsuka problème, wandru watsuka problème, kapvatsi ndrongoo sirikali na tabu. Kapvatsi za harumwa tarehi, wakati pvatsuka caisse de stabilisation. Iyo kayapvo ili stabiliser ze prix. Kate bei yawo, ngapvo komba hindru ndjia pvala, ido baki yelinda, kate bei siya, idja équilibre. Nuwe kaya, kati watu hara fikiri, siyo kaya, idje roha. Esa bari ndini apvaha inu, sirikali wanu na hamu ni filière hifani. Ikao ni lazima ifikiri ya harumwa essence iyo kana redjeze caisse de stabilisation, ili rishinde rikane garantie ya he miti, kaya, kapvanu ka problème, kana dole mami wangu mara hundji, kudja kudja kushanga sina pvanu, redjeze directement. Donc, mbapvi iyo yo suhe, ikao ngari demande yo, e sirikali, ikao etse ndziani, redjeze, e stabilisation, kapvanu, ni problème ko ka toujours, direct tsena, ili rike stable, rike tranquille, kaya, rike problème, kapvanu do tabi hakushanga sina pvanu, redjeze. Utimizi, ngapvo wala, umsaada unu, ngamwambia ukaya, inu geste ntiti, sirikali wafanya, yonku, shamwambia ukaya yo ntiti par rapport hezi dja. Ukaya sirikali wadunganya, pvadzima na, harumwa projet, ikao ngedjishiwao ne ITC, Centre de Commerce International, le Genève. Ne développement de ITC na ministère de l'économie. Wo saidiye, Mkomori, surtout Mkomori, harumwa wo sahilisha, za ngoro za hila pvanu, na kara, cha usonde la pvanu. Donc, watrende ndziani, ili ze stock zilio 2019 zatsuziwa, ni za 2020, zishe zihundre biashara haraka, zirende unu. E projet tula ndziani hindri. Donc, anga tuka la sina problème ya duzo, kaya ze, d'abord za hatu kasina certification, kasina mbano tuka yontsi. Donc, wa marché to, wa demande certification. Donc, nous, wa visa ndani, wa demande ma expert, wa sawa disiru nao, harumwa projet inu yambwao, le projet yo hambwa ndini pvanu. IKTP, yo programme ikao nge ufanywa muungano heze ntsi, ili isaidie ombasa uho wahe ze biashara. Donc, ikao nge tengewao ne Royaume-Uni, le programme. Ikao ye maître d'œuvre hayo hunu Komori, le ministère de l'économie, ne centre commercial, centre de commerce international. Donc, ze ndrongoo izo, wazitria ndziani, mana izo hindri. Wandisa mahadisi. Wana wandru wadjatengeza zitatu izo, za 2019, za 2020, sha, mahadisi yayo kayoshinda kamiliha yelendo kiwasta, raha ze certification yedjafanyisha. Donc, ça, tazungumzia, ngamfikiri warambia, réforme kaya, pvanu, fin décembre, début janvier, ma experts wangu wadjo hudja, wadjo certifier ze hazi izo, ili todjo hundra facilité, ze hazi izo zidjo zirohe, ili e filière idjo basauka. Nge yapvo upande uwo, ngara umo ka ilo kedjoka funvu kuu zaidi, ka funvu ilo kadjarengi dingoni, ishindi lihundru ye soutien harumwa sirikali, zindrongo zizidi haraka, parce que djo risahilisha, zitowe ze lavani zahatru ha undro, ha biashara ndjema mbapvi, ka lavani isona certification, na ilona ekezo na sawa. Lavani isona certification, na ilona efacilité zayo tsi sawa. Donc, ngapvo, ngapvo avantage mbili, ngapvo avantage ngatrikona facilité yo huza, ngapvo avantage ngatrikona bahati rihuze ndro. Ipvenge iyo, ngarono ukaya harumwa sirikali, baada zamba pvanu zontsi pia wafanya, amba pia wazidjuwao, sha izo ngwazitsandzani izo, izo ngetuka nkuu zaidi, rane zatrende. Ipvenge ngaromo mndru zisendro, ze wahundro shindzi, ze ndrongo zo zifanyishihe, ili secteur djo basa uhundro. Donc, ngamkazo kifu ya wontsi djo kambe haku, ili mwanama tuendelee. Bon, ngarishukuriya mwananyasi Yusuf Said Abdallah, ne le djelehu lahe parti yahahe, umbesheleya nde ze faida pvokao ziparihaniha ulawana no msaada unu. Nge apvasa ngaridjo uka pvadzima ne mwananyasi Hadji Bwana, yaende na uwosheya ze marahaba, ne ze shukra zaho wandru pvokao ndo waka mbinga, riwaswiliwa no msaada unu, ha hwandisa he raisi wa daula no wandru wadunga apvo. فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ama nde heli wanama wazitekeleza, ye fursa ndoko yaripveha pvanu. Mongoni mwe nukta pvoko ndo na shindzi hawo hiyo, yo pvosheleha ha mwando, e rais wahe daula, Al-Imam Al-Ghazali, odjuu mwa ye hutuba yahe le 6 juillet, ikao ndo itekeleza oharumwa mwa le siwa la Ndzuwani, lako pvatwa maya ma préparateur wa Komori, hawontsi pia uka ngwadjo hundrana na nusu ya hasara, ya husuwana nde ze hasara pvoko ndo zara wahundra, harumwa le kafa la Covid-19, ikao pvakanda apvasa ningasi, na wo wade uwo Mwenyezi Mungu djo rihifadhi, nuwe kamgwa apvendza hifadhi, no Waislamu wontsi pia. Ipvenge harumwa urongozi hama nda uwo, pvoko karidjakaya pvo sharika, mongoni mwa wandru waka usherehi, ye sherehi ya twaifa. Rishiya kalima hama ndilo raka wawade, rifanya furaha, ipvenge furaha iyo, odjuu mwa le tamko ilo. Ne le tamko ikao rika usinya convention nyumeni pvanu, présidence, ritekelezwa makalima ya usaidiwa milioni 300 hama nde heli wanama wazitekeleza. Pvoko ze milioni 300 izo pvo zamba zisaidiwe ma préparateur mini horo djeyo dahoni. Tsi nde tsi mndru wamba uka mrindike mapesa banga msa msaidiwa. Tsamba RC, amsaidiwa milioni 300, tsamba tsi ulipvi djana. Pvehana begizo nda tsamba risaidiwa maneno. Ritsosaidiwa makalima sha izitrendwa raha, karidjaziwone pvenge apvo ngamtsulipva makalima. Ipvenge apvo yo nde mana kole, rika udja rihakikisho ka zila zahambwa zirendeha. Risaidiwa milioni 300. Haina mndru pvoko ndo yahusiwa ne suala iyo djuu mwa wandru wararu pvoko ndo wavumbulwa pvanu, haina mndru hahundrana ne le funvu lahahe. Eka izo zisaidiwa inamna iyo, apvo kapvatsi shabaha huu shalawana na mndru itsoka uyontsi pia, eka tsi nde raisi wa daula. Ipvenge apvo rika handza, ridje rishukuriyo ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rishukuriyo he mhuu wahe daula. Rambiyo ulimengu kamili bal ndo wa Komori yokaya ze ndrongoo izo rirendwazo, epvenge yapvo, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Msaada pvoko karidjo shinda riwaswili harumwa ye mhuu wahe daula, watsina wizara yahe mali, ikao warenge funvu pvanda mwana, shemedji wangu Said Ali Shehani, ngarimshukuriyao, pvamwedja ne wizara yahahe ba warisahilisha ndziya zindji rakawona hidza ili rishinde riwaswili oharumwa wo msaada unu. O msaada kotsurantsi wizara wahe akiba, kadhalika warisaidiya jitihadi zindji, fikira zindji, haina pvandru rakahenda, waka, kakaridjadungana nao, ne waziri waye, sha haka urudundziza mndru ili rishinde riwaswili. E wizara hatru kadhalika yahusiana ne ziraa, yahusiana ne ledima, wandru wao warisaidiya fikira, ndrazi, Bali oharumwa emasala ya hwisa rakaone ndziya yakaulewana na mtukufu wizara wahusiana ne ledima. Mnyezi Mungu ngudjo wadjaza kheri, hawontsi piya Mnyezi Mungu yawarantsi ze nyumuri. Sha izo zontsi piya inu mali, e Banque Centrale ya Komori kadhalika, wakautowa wa facilité haina ndziya yontsi piya husiana le bwanka ngarakauhundrana nilo, ngarimbosheleao na marahaba e gouverneur waye, ko yadjo hamba, o staff yahe kaondo wakaufanya hazi pvadzima, mana hini mndapvo kondo wakaurirenga, waurenge kiunanya, zandrongoo zipviri ha uvulana, Mnyezi Mungu ngudjo wadjaza heri hanyu nyontsi piya. Apvo eka ramba ka inu lavani, sha ngapvo shirika jimla, la hantsi walambwao ONAF, latrendelwa ne mze wahatru Mohamed Abdel Wahab, arayero wandru wahahe kadhalika, rika wahondra hoka ka ramba lavani, apvo ONAF kedja kantsi ha ntsohole, au sukari, au nganu, sha itso kantsi ha suala dzima basi lavani. Haina mushkili wa lavani rangu ndo ulima, rangu ndo huipréparer, rangu ndele djuzo. Epvo ngapvo rikao djari pvoshele marahaba pvarumwa watukufu wanu hawontsi piya. Ha mwiso, nde Mek Moroni kao oharumwa wo msaada wa rasidi wa wole funvu kuu ndo walirenga, hoka wo ndo wakaupatsa hakuu. Wandru wa watsu rongoza nayi pvo harimwa emali ne madziro yayo, sha wakaudziuma uritsuliza ze roho, no ritartibisha namna pvoko ngaridjo ushinda rifanye hazi leo, na maritowe ze hasara rilwawo, idje rifanye hazi leo na mauri, e mwanama Yusuf Said Abdallah, hazitekeleza ha undro ka oharumwa msaada unu, upvasha baha e maproducteur kao ndo warinika ze lavani la 2020, ili rifanye tartibu ziro djina zopatsiwa. Hoka ngodjo ka Mek Moroni, karidjaka ushinda rewalipva. Eka karidjaka ushinda rewalipva randa riwahondro, apvo wotsi usahilifu yoka wakubali waripatse, apvo wotsi wandru wa tartibu, amma ngapvo ula tartibu yoka mndru upatsiwa. Sha pvo ndjadjo hilazihu djana mtsushinda nalipva, nimwambia yoka namnendjeze djana ya sa tsena, ndo ndjo ushinda nilipve nezo mali za maraiya, sha zo tsi mali za hawo, epvo nge Mek Moroni, wapvo ze meki zontsi piya ne masanduku ya mali pvoko ndo warisaidia ba BDC, ze meki zontsi piya za Ngazidja, na za Ndzuwani sa izo zi bénéfice, ngaruwashukuriyao, ngaruwapvosheleao, no ukaya haina tartibu hama nde namna yini husiana ne ma préparateur, Mnyezi Mungu yadjaaliye warisahilishe rasi oro wananyasi. Sha sisi watukufu, ma journaliste, eka ngarambao ndrongoo za lavani, lavani, wo mwana mshe wa karafu na ilangilangi. Basi sisi hamba uka le tumo ilo ngilo no dziro parce que nde maduhuli mshindzi yahusiana na Komori, harumwa emasiwa yahatru yo mane. Si karina gashi, le gashi lahatru ilangilangi, le gashi lahatru karafu, le gashi lahatru lavani. Si uzamba ha undro yoka raha karitsina ma acheteur, karitsina wachuuzi wachuuza lavani, karitsina wachuuzi wachuuza ilangilangi, karitsina wachuuzi wachuuza karafu. Hoka iyo nde twabiya yahatru si ma préparateur, ka ngarikantsi si uhamba le djuzo lahatru hali yontsi piya. Basi mongoni mwa ndo ka karitsina dje, ngasina wandru pvoko Mnyezi Mungu ngudjo wadjaza kheri, ngariwaredjeyo harumwa elavani. Sha ngapvo wakati pvoko ngwahondro na shida, kwatsu shinda urenga ze lavani zahatru sontsi piya. Hoka hindrini, ngwarambia hukaya mimi raha ndjahondrana na contrat. Epvo ngapvo mndru aridjoka umwandza. Ridjika handza mchuuzi hama mchuuzi wa mfi, mana mchuuzi wa mfi, woyo tso dahulu ye mfi pvo kalaweni hende hepvo shindoni anda kantsa doli ndo djoka handza. Sha yeka dopvira humdjini yezunguse kudja kahula mfi maudu, amdjoka uhula yasi hahula de hula yadjamuliza. Iyo de heli sisi riliyo, ndo ukaya ngapvo matajiri watru wandzao contrat, nge wadje wa raune nike kutsina lavani iho. Epvo ngaridjoka handza kari pihe lavani, woya pihe lavani. Mimi tsihulu pvatsina udjuwa endo pvo djoka hihula. Amin, Azad, Sit, ntsudjuwa. Pvepvo kobidi pvwabuhe mndru pvahe, yadje yehule pvatsina udjuwa e mndru yadjoka umuliza. Sha woyi mpaka yadje yitsahe nami, o wakati kawo haparisa contrat, ngudjo na beke ngona kilonga, unike zo pvatsi parisa mndru djo zirenge. Eka kadja parisa, iyo nde mana rasho ha leo. Pvanu 300 millions inu, unu inu tsi hasara, inu kedja rizimeza, inu nusu ya hasara. Na haina pvahanu pvwalo nusu ya hasara, apvo ye hasara ngiyo yindji, iyo nde yabaki. Iyo nde mana ritsasha ushawiri harimwa ze marahaba zinu, ya ukaya sirikali, warangu nde ze ministère raziwaza, rangu nde mtukufu muhuu wahe daula, riwozise eka rina paro saidiwa tsena. Oharumwa ye suala ya 2019, ne stock ya 2020 ilo mondani hatru, Eba ngaruwa préparer msaada wasa, au ngapvo tartibu yo kakarisaidiwa. Pvenge ngarombao le djawabu lahe yo swala ne swala iyo, liparihane ho harumwa watukufu watangulia e daula bal, le wasi, o le raisi dauli, wizaratul mal, al-aqiba, wizaratu ziraa, pvamwedja no wandru wontsi pia wahusihana ne hadisi inu. Mnyezi Mngu yadjarinike kheri, hokari wambia ukaya yadul ulya afdal min yadus sufla. Wo mhono ulo pvo dju ndo utukufu wa raha no ulo hontsini, hoka ula ngomeyao no ngonikao. Iyo nde mana pvako watukufu wanu wamba préparateur. No wandru waruruma harumwa le tartibu, wandzani wahe lavani, nde ma préparateur hoka, emndru yafusa mnyo wa lavani leo, enga hahondro Mackenzie, au Suleimana Hassan amnike zihidjana, pvatsina uka hendo shunga nende aono, apvo hasahili hedja hahe. Emlimadji, ulo na mdrumshe, au ulo na mwana, yatolwa lekoli yeni hondra, aweza hezikiri. Ebe ngapvo mlimadji, yo utrende hale mavuna, kabla raha e lavani yedja pia. Yo ula uhandopvi, yo ulo hahe préparateur. Sha katsudja mndru pvahizo lavani. Ebe nge apvo ema ne mashakili yanu yadjiri, harumwa hususwani ne ma préparateur, haswa ya songo, o walimadji lavani hoka, e twamaya hayo rahesha, hesha djadja, shikantsi, o harumwa ye préparateur de vanille Mkomori. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, rende na ufanya ledjeleo lahe barnamaji yahatru. Apvasa inu, ngarimshukuriao ni wadjau, uhusu ustahamilifu mwaufanya, ngaridjo uredjeza omrongoo harumwa wananyasi watukufu ma journaliste. Eka ngapvo za utafiti, masuala, mwendjezo wa hizo rahamba pvanu, kwa nyontsi pia wa Komoro, nyontsi pia ngamweshio actualité, yapvo ngaridjo mwishiliani, ndele dzina lahe mndru, ne radio au ye journal kwa kaunti wafanya hazi. Naam. Rikura. Naam. Rikura. C'est-à-dire, kaiza nongo mwahamba, azika clair. Ah, kapvatsi. Bon, ka ngapvo suala, même pas, na, takriban nari sane même pas mararu, ili rite shingo harumwa shahula. Naam. Bon. Tsikandza mna précision. Abdallah, naam. Harumwa, mze wana onesa ukaya ngapvo contribution, uheleze mirara mzuri. Na yo mwengo mweze, wantru ndo katishana. Mwishana, aho ngorambo za nyumeni. Ndizo raka hanzi. Sha tsika, kamwe shina préciser mbapvi, harumwa ma partenaire wanu, rewa o, rewa bonze, rewa mudani, ile like na idée, harumwa tuka msaidieni, à part ya serikali. Parce que ndio tukiruka kaptini ma partenaire wanu, est-ce que harumwa mpango du président? Mi ngamina suala, eka ngamwandzao. Non. Non. Mwandzo ridjuwe yo mdungano wa hanyu, ndani ne ma exportateur, ne ma, no wasaya ngodje. Mwandzo suala, kwa swali. Mikaji. Naam. Bon, partenariat yahatru, bon, et précision sur les partenaires, yo ngaridjo nika Youssouf Saidi, lakini wo mdungano wahatru, no pvadzima no wasaya, yo ngamdjo djibu. O mwandoni, sha kabla nidjadjibu ye masuala yanu, harumwa ledjeleho lahangu, tsivumbua wandru wasaidiwa, harumwa lesiwa la Ngazidja, ne lesiwa la Ndzuwani, tsivumbua Union de Sandu, kamdjaishiya pvanu, janibu yahe lesiwa la Mwali. Lesiwa la Mwali kwadjadiwazilwa, ili karidjuwa pvanu, pvatsidjoka mndru wadjoka urishiliya amba karidjaisha Mwali wavumbulwa, no Ngazidja na Ndzuwani wavumbulwa. Omsaada unu uhusishiwa wandru wapiha ulavani. Karamba upiha lavani iho Ngazidja na Ndzuwani. Sha uhondra leo, kapvatsi mrenga mdzima, rasmi ya enregistré harumwa ONAV, ukaya upviha la pvanu harumwa lesiwa la Mwali. Lakini izo kazidjatsongezeke, raisi wahe daula ne ekipu yahao kwadjawafikiria, hauka harumwa muda riomba uka utsodjoka mle pvanu, ngawafikiriwao msaada au msahilisho hama nda unu waho wananyasi walimadji, haswa ndo harimwa lesiwa la Mwali, sha yapvo kwadjadwazilwa wafikirilwao. Ama ndena namwambiani, ela pvanu ngiyo na wandru wararu, ngiyo na ulimo, ngiyo na siripvihao, ngiyo na owapvahizao. Omshirikiano wahatru ukantsi namnadje? Omshirikiano wahatru no wandru wapvihao, wandru wapvuwao ze lavani, hama nde namna pvokao mwananyasi hazipviriya, si wonana daima, ranga pvo lavani raka pvatsi. Si wonana namnadje, he mihima ya ukaya pvanu wendji, si siripvihao, wendji wahatru, si pviha sha ina mndru ngena shamba. Yami na mazamba mayili au mararu, wasa ngena mane, wasa ngena dzima. Si wonana heze mushkila zahusu lavani wiyo rangu ombasa wo hawani ndo mwendjezo ze mbeu, rangu le bwade liremao, ka ngamdjuwao apvasa inu ngasina problème ya champignon, ya rema ze lavani. Sha wadjau si wonana ha ufikiri namnadje ndo e valeur au e biashara idjo henda riunde faida. Iyo mionano ya janibu. Wananyasi ma exportateur, si wonana nao wakati mdzima, de kaila pvani ngendo ya pvulwa. Ngarifikiriao e kampani, e daula uripara. Sisi, no walimadji, ne ma exportateur, rende oharumwa inu iparwao structure de prix. Sha kapvatsi mkontsi rasmi, okao wo utsongeza sisi ma préparateur, rionana na wala wako yula wapvahize. Si wonana nao, e shama, wakati riparao rafikiriye structure de